Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul a Rḥem d aberkan, bien sûr. Aḥuddu aɛnu fell-awen. Smeḥt-aɣ kan, les moyens xuṣṣen. Meɛna quand même, ad nsiyi amek ad nettamiliyuri ciṭuḥ, ciṭuḥ. Aql-aɣ nesɛa akk ciṭuḥ n ttawil tineggura-agi. Nesɛa, par exemple, aqejjir-agi. Yenfeɛ-aɣ mliḥ, mliḥ. Nesɛa drapeau imaziɣen. Anda tella akken atta dagi. Nesɛa drapeau taqbaylit. Atta dagi. Nxeddem akk ciṭuḥ, ciṭuḥ n ttawil. Nesɛa igiṭaren, yiwen ata da, yiwen atan yers akkinna. Nesɛa imunḍulen. Nesɛa akk ciṭuḥ, ciṭuḥ n ttawil. Ad nqeddec, yeɛni, ayen umi nezmer, bien sûr, i tmurt taqbaylit. Donc, ay atmaten, ay iqbayliyen, ẓram akk, ẓram akk yiwet lḥaǧa, belli Meɛtub Lwennas, nekkini ar ɣur-i ur d-qqareɣ ara yemmut, xaṭer mazal-it, mazal toujours ttwaliɣ-t, mazal toujours heddreɣ fell-as, mazal toujours ttadreɣ-t-id, mazal toujours ḥemmleɣ ayen iqdec, ayen ixdem. Tabaɛeɣ akk imeslayen-is, tabaɛeɣ akk ayen i d-yenna, tabaɛeɣ akk tuɣac-is. Donc, bɣiɣ kan, c'est un hommage i Lwennas, ur tettuɣ ara di ddunit-iw. Plusieurs fois i nettemlili deg Iɛeẓẓugen, mačči yiwen n tikkelt, mačči yiwet, mačči yiwen ubrid, mačči sin iberdan, nemlal plusieurs fois. Diɣen takit ur tettuɣ ara, s-iniɣ, bon, s-iniɣ toutes mes condoléances akk i la famille, i la famille Mimoud, i yellan di Ccerfa n Behlul, deg Iɛeẓẓugen, parce que, justement, je veux en venir yiwet lḥaǧa, Ɛli Mimoud-agi iwwḍen leɛfu Rebbi, c'était un ami aussi, Lwennas Meɛtub. Donc, akken akk i nettemlili, akken akk i nettqeṣṣir, akken i nhedder, akken i nettruḥu, plusieurs fois ddiɣ d Ɛli, yesɛa une 504 Baci lweqt-nni netta, ur sɛiɣ ara imir takeṛṛust, nekk d Ɛli, ar uxxam n Lwennas, neẓra-t-id, plusieurs fois d-iruḥ Lwennas, kif kif, netteffeɣ akkenni, Lwennas i lweqt-nni yesɛa Mercedes d acebḥan akkenni. Donc, netteffeɣ akken ar Iɛekkuren, nekkni ad nruḥ ad nexdem ciṭuḥ n sport, netta ad yali ar texxamt, yella yiwen Crif n Ṣwameɛ, ẓriɣ belli c'est sûr ad d-ittwali, nḥemmel-it aṭas Crif, netta i ixeddmen i l'hôtel Tamguṭ, justement. Yettak-as taxxamt i Lwennas, yettɛuzzu-t, yettɛuzzu-t d axeṣṣar, yettak-as taxxamt anda yettqeṣṣir akka Lwennas. Nekkni ad nleɛb ping-pong, neɣ ad nsew lbirra, neɣ a sidi, ma ixdem-d taɣect meskin, toujours iqqar-d, atan xedmeɣ-d taɣect. Ma ur d-ixdim ara, ad tafeḍ yezɛef, yenna Rebbi, akin ikker ad nruḥet, ad nruḥ, netta ad d-iruḥ s tkeṛṛust-is, nekkni ad t-id-netbeɛ deffir, alamma yeffeɣ deg Iɛeẓẓugen dayen, tizi n wuccen akkinna, nekkni ad nuɣal, kul yiwen iruḥ s axxam-is. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, yiwet tikkelt, d Ɛli i iruḥen s axxam ɣur-s. Ɛli Mimud-agi, ur t-tessinem ara, bien sûr, parce que mi d yiwen iqedcen aṭas s teqbaylit. Cfiɣ même nekk yid-s dagi di Fransa, les années 85, mi d-nekker ṣṣbeḥ, nettruḥu les touristes, ad sen-nessefhem nekkni d acu-yaɣ. Xaṭer ma d-tiniḍ Algérien-agi, c'est-à-dire arabe, nekkni, on essaye de leur expliquer. D netta, justement, d Ɛli i yesḥefḍen tinna, mais tellement ḥerṣen-aɣ, où est-ce qu'il se situe la Kabylie, neqqar-asen entre la Tunisie et l'Algérie. C'est-à-dire, bac akken ad nfak, yeɛni, d ayen d-nufa comme, d Ɛli i tt-id, amkan-is di ṛṛeḥma, di lǧennet, di ssenkef di talwit. Voilà, netta i d-yesnulfan ccɣel-agi. Yella diɣen Maǧid Mehdan, yella Xaled Gusam diɣen, yella Maǧid Mehdan, nruḥ plusieurs fois nekk yid-s diɣ ar Inat ar Lwennas. Bon, aṭas diɣen takit i yellan akk gar yid-s, nekk iḥemmel-iyi acuɣer, parce que, nekk ad d-iniɣ, des fois akka neqqim ad qqareɣ isefra, qqareɣ isefra, Rebbi-k taqerruyt-ik, ay amɣid, amɣid i yessawal d'ailleurs, ay amɣid, après uɣalen même deg Iɛeẓẓugen akk amɣid i yi-qqaren, ar tura akkagi, akk ad testeqsiḍ deg Iɛeẓẓugen Ḥmed Aberkan, ur yessin ara, mais amɣid, ad tafeḍ ssnen-iyi akk. Amɣid, ça veut dire prolétaire. Voilà, mačči d aqejjem, mais c'est prolétaire. classe ouvrière, ṭabaqa lkadiḥa, voilà. Donc, juste un petit hommage kan i Lwennas, d asmekti i Lwennas i ḥemmleɣ aṭas. Ussan-agi iɛeddan sliɣ belli amutur n waman-nni i d-yuɣ deg Iɛeẓẓugen, par mon intermédiaire, belli yeqqim en panne, wellah ar iɣaḍ-iyi lḥal. Wellah ar d-uɣeɣ amutur n waman, min amek ad s-ceggɛeɣ i lbir Lwennas, aḥeqq Rebbi ar d as-ceggɛeɣ, aḥeqq Rebbi ar atan deg ugaṛaǧ, ama tebɣam ad wen-t-id-awiɣ, aḥeqq Rebbi ar thegga, nniɣ-as ma ufiɣ-d ttawil amek, ar d as-ceggɛeɣ i Lwennas Meɛtub i lbir-ines, amutur n waman, aǧ ad wen-t-id-waliɣ ad twalim. Aḥeqq Rebbi ar t-id-uɣeɣ exprès à cause de lui. Voilà, nekkni qqar-as s teqbaylit amutur n waman. Dagi semman-as une pompe. Hata ay atmaten. Ẓẓay ciṭuḥ. Win izemren ad t-yawi i Lwennas, ar lbir-ines. Aḥeqq Rebbi, gratuitement ad t-yawi. Uf, ẓẓay. Hata, voilà. Ay a baba, ay a baba ccix. Seg wass-agi ad tt-nawi. Uf, ẓẓay ay atmaten, ǧǧiɣ-t deg ugaṛaǧ. Seyyaɣ-t, parce que Lwennas asmi i d-yuɣ amutur-agi deg Iɛeẓẓugen, ur d-issalay ara. Donc wagi yessalay-d, yenna-k Lwennas, amutur-agi ay amɣid, deg ubidun i yettawi lbir, mačči lbir i d-yettawi ar ubidun. Là, juste un hommage, mmektaɣ-t-id. Neɣ nettmektay-t-id toujours, mais lweqt-nni meḥsub ur neẓri ara akka ara teḍru. Nniɣ-as tura argaz-agi ad yeqqim éternel, donc ur neẓri ara akka meḥsub belli sɛiɣ les photos yid-s, sɛiɣ les photos nekkini, netta, Luṣif Ḥamani, di la salle de boxe Iɛeẓẓugen. Nekkini, Naṣer Gusam, qui était boxeur aussi, Luṣif Ḥamani, di la salle de boxe n Iɛeẓẓugen. Ad slimeɣ ɣef yiwen, c'est un ancien boxeur, ur ẓriɣ ma mazal-it. Ines la salle de boxe. Enfin, mačči ines. La salle de boxe, la mairie, mais i lweqt-nni sɛan akka des trucs, la mairie, ama d le cross, ama d, voilà. Mačči scolaire, tu vois, c'est civil. Hata, c'est-à-dire pris en charge par les APC. Donc, ay atmaten, donc, acu ad d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal, bien sûr, yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ. Alors, signaler, win tagi, harcèlement, signaler, non. Voilà. Kiki ad iruḥ akkin, ad yerẓ akkin wagi. Toujours wagi Redmi iẓẓan-agi. Toujours yetteffeɣ-iyi-d akka, ixeddem-iyi-d des commentaires, ok. Ixeddem-iyi-d des commentaires, toujours, toujours, c'est la même personne, ha-t-an, waḥed, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, muqel ay atmaten. Acḥal les commentaires i d-ixdem wagi, ma yella wamek ad tessinyalim kunwi ay atmaten, Redmi-agi, ilaq ad tessinyalim. Kunwi, c'est à vous de le signaler. Signalit-t, signalit-t, il y a des moyens comment le signaler. Ad iruḥ akkinna, ad aɣ-yeǧǧ tranquille akkinna. Nkemmel le live-nneɣ ɣef Lwennas Meɛtub, puisque azekka i d tajmilt-ines. Nekk ad s-rreɣ tajmilt ass-agi, tameddit-agi. Le 25 juin, c'était un jeudi, cfiɣ am ass-agi, lliɣ di Jebla, deg Wat Wagennun. Lliɣ di Jebla, deg Wat Wagennun, ar weltma. Nekkini xeddmeɣ les vendredis, nxeddem akka cwiya ssuq, tikeryas, akkagi, nettbrikul akk ciṭuḥ, la pièce détachée, nettbuji. la semaine d ixeddamen di lycée, neɣ ur cfiɣ ara ma di l'académie lliɣ imir neɣ di lycée. En même temps, nxeddem akka, nettbrikul akk cwiya la pièce détachée, nettaɣ tikeryas, neznuzu, akka, bac ad nerfed iman-nneɣ. C'est toujours comme ça. Lliɣ ar weltma, ččureɣ takeṛṛust, waqila d la pièce, exactement, bac azekka wala nruḥ ar ssuq Tala Ɛetman. Dinna nxeddem akk ciṭuḥ la pièce. Umbeɛd, lǧiha n 11:30, 12 akkenni, neɣ 1, yeffeɣ-d lexbar belli Lwennas nɣan-t. Nɛer aytmaten, d'ailleurs, tout est annulé, la ssuq, la Ɛmer Buzwar, tirin fell-as, akkagi, tout ça, nruḥ, mačči ur nruḥ ara. Mais comme nekkni nesɛa aṭas ibarajen, ma truḥeḍ ɣer Jebla, Tafeḍ-am-d d abaraj, newweḍ ar Lwad Ɛisi, la pompe Caɛban-nni d abaraj. Teẓriḍ, xedmen axeṣṣar, ibarajen sirklin akk ddunit. Nuɣal-d, on pouvait pas même pas. Nruḥ, newweḍ ar Tizi Wezzu, ar l'hôpital, yeɛni tzemreḍ ad tɛeddiḍ, neɣ tzemreḍ ad tkecmeḍ, neɣ, impossible. Bon, nuɣal-d. Ur cfiɣ ara wukud akkenni. Voilà, yettuɣaḍ lḥal. Mi Lwennas ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t mliḥ, d leɛmer-iw. Nekk ad s-rreɣ tajmilt s yiwet taɣect, teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Ulamma tuɣac-is akk lhant. Luleɣ-d deg urebbi n twaɣit, yezga uḍad yesweɛd iman. Rrbeḥ ula di targit, yezga la ireggel fell-i. Akken wa terẓ ddunit, deg umuraj tessaxan unsit. Akken wa terẓ ddunit, deg umuraj tessaxan unsit. Gar leḥbab-is tecmet-it, leɛmer irfed s timmi. Ay asɣerṣif, ay asɣerṣif, uǧweɣ-d amuddu uɣilif. Asawen leɛmer yekfi, kul tiɣilt la d-tessawal. Mi d-yewwet ciṭ ubeḥri, d aɣbel i d-yettuɣal. Ula deg wass n tziri, triwi ɣef deg igenni. Ula deg wass n tziri, i triwi ɣef deg igenni. Ay gumma ad d-yeflali, dima d zzyada n temsal. Ay asɣerṣif, ay asɣerṣif, uǧweɣ-d amuddu uɣilif. S nneqra i tewwet ddunit, ur ddireɣ ur mmuteɣ. Ula d asirem tneqḍ-it, di lebɣi-s kan i ttɛaceɣ. Tekkes leḥjeb i twaɣit, tessels-iyi s temdellit. Tekkes leḥjeb i twaɣit, tessels-iyi s temdellit. Teḥsed-iyi ula di targit, udem n talwit ad t-ɣafreɣ. Ay asɣerṣif, ay asɣerṣif, uǧweɣ-d amuddu uɣilif. Voilà, mazal-as yiwen n ukupli, anda s-iqqar, ttewteɣ am yider ɣer lɛac. Voilà, tanemmirt-nwen, ugad i ɣ-d-itabaɛen. Ad d-iniɣ Lwennas mazal-it yella. Lwennas, c'est un visionnaire. Yeǧǧa-yaɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Nekkini cfiɣ, yiwen wawal deg uqemmuc-is deg Iɛekkuren, yiwet tikkelt, yusa-d di Fransa. Le deuxième jour kan iruḥ-n. Yewweḍ-d kan, yensa deg uxxam, le deuxième jour iruḥ-n ar Iɛeẓẓugen, iseqsan fell-i. Seqsan fell-i, yella Xaled Gusam Tizi Hibel, c'est un médecin kif kif. Yella Majid Mehdan-agi, d netta i yesɛan takeṛṛust, nekk ur sɛiɣ ara i lweqt-nni d axeddam, ur nessaweḍ ara ad d-naɣ takeṛṛust, mi winnat, Xaled yesɛan takeṛṛust, Maǧid, puisque c'est des commerçants, sɛan commerce, sɛan la Mazda. Yella yiwen Sɛidani, dɣa ur tettuɣ ara, Sɛidani, Ɛli Sɛidani, yesɛa la bâchée di Ɣerṭikit, ixeddem di lycée Cihani Bacir, nqeṣṣer akka, enfin, iḥemmel Lwennas. Yenna-yi-d, asmi ad d-iruḥ Lwennas, i leɛnaya-k, yessiwel-iyi-d, sawleɣ-as. Nniɣ-as, ihi atan Lwennas yella, ma tebɣa ad tedduḍ ɣer Iɛekkuren, nruḥ, yedda, Ɛli Sɛidani yedda, yesɛa 404 bâchée. Lweqt-nni ḥaca les bâchées, la Mazda, yesɛun msakit, tmurt taqbaylit, déménagement, les immigrés, neɣ ttḥewwiǧin akk lḥaǧa n transport-agi. Yenna-yi-d yiwen wawal, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur t-tettuɣ ara akk, yenna-yak teẓriḍ, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, ur tettfakka ara lgirra fell-aneɣ. Ḥeqq Rebbi ar d awal-agi i d-yenna. Yenna-yak ur tettfakka ara lgirra fell-aneɣ. Ay atmaten, atan ur tettfakka ara lgirra fell-aneɣ. Voilà, awal-agi meḥsub yeqqim-iyi daxel uqerruy-iw. Ayɣer? Parce que lweqt-nni après nekkini kecmeɣ lḥebs, umbeɛd mi d-ffɣeɣ kksen-iyi lpaspuṛ, lekwaɣeḍ ulac, ssiɛqa, ayennat, hemmreɣ, hemmreɣ, hemmreɣ. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Lwennas Meɛtub, d tagi d tajmilt ara s-rreɣ. Ad asen-iniɣ akk i twacult-is, ken-ihdu Rebbi, Lwennas, il nous appartient à nous tous, nettekka akk deg-s. Mačči nwen kan weḥd-wen, Lwennas nettekka akk deg-s. Lwennas d gma-tneɣ, ma tella tmeṭṭut i t-iḥemmlen d weltma-s, ma tella tyemmat i t-iḥemmlen d mmi-s, ainsi de suite. Nekkni Lwennas, ay atmaten, d gma-tneɣ, d aḥbib-nneɣ, ɛziz fell-aneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ, d netta, yettekki quand même, ur tettuɣ ara Ferḥat, diɣen takit, ttekkin quand même i tullya n wallen i Yeqbayliyen. Xaṭer ass-agi, ma yella 20% n wallen i yellin i Yeqbayliyen, zemreɣ ad d-iniɣ les 20%-nni, c'est grâce à Lwennas, grâce à Ferḥat, grâce beaucoup i wid yettekkin diɣen takit i lecɣal-agi, i llint wallen-nsen. Ass-agi, aql-aɣ ara nleḥḥu, c'est grâce i Lwennas i nleḥḥu, c'est grâce i Lwennas, c'est un repère, c'est un repère, c'est une feuille de route. Lwennas, c'est une feuille de route i tmurt taqbaylit. Win ixaqen, ad iruḥ ar Lwennas, win umi qqnent wallen, ad iruḥ ar Lwennas, win yebɣan ad iwali ar zdat, ad iruḥ ar Lwennas. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ur ttɛeṭṭilen ara i d-rren Facebook-nni, ad npartaji, ad nemsawalet, a sidi, ad nehḍer, ad nexdem des lives, ad nkemmel, yeɛni, am zik. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Je suis vraiment triste, parce que ma d-nettmektay des gens ɛzizen, wwiḍ Rebbi, c'est des hommes valables, neqqen-aɣ-ten, tugim ad takim, tugim ad teẓrem belli, c'est-à-dire tagi akk ttawin les gens le MAK, neɣ ttawin, mačči d le MAK i ttawin, ay atmaten, ar lḥebs, ttawin aqbayli. Ttawin aqbayli, la preuve, Lwennas, ulac le MAK asmi t-nɣan, aṭas, aṭas i nɣan, ulac 128 jeunes i nɣan, plus waḥed 500 blessés, mačči le MAK i yellan, imi ten-wten, imi ten-sblissin, imi ten-nɣan. Nniɣ-awen-id déjà Ṭaher Ǧaɛut, Mesmar Ǧeḥḥa, Saɛid Muqbel, Smaɛil Yefṣaḥ, neɣ aṭas, mačči yiwen, neɣ Xlifati, neɣ d wayeḍ, neɣ d Tmangellat, neɣ wid akk nɣan irkelli, mačči Ayt Mangellat Lewnis, yella Wayt Mangellat nniḍen da iqeddcen mliḥ ɣef teqbaylit. Nɣan-ten, mačči le MAK i yellan, nutni ssebba kan i ttafen, wwḍen même ass-agi, ay atmaten, ar mmi-s n Bugermuḥ, ara ttnadin fell-as, neɣ wwin-t maḍi, mmi-s n Bugermuḥ, atan di Alger i yezdeɣ, ɛnan-t s axxam, ttnadin fell-as bac ad t-awin. Aṭas i wwin diɣ ass-agi, ass-agi diɣ aṭas i wwin. Voilà, Buɛziz Ayt Cebib, ẓriɣ ara nekkini, pour quelle raison? Ur yesɛi ara kra n leslaḥ, kra n ipistuliyen, yerna rnun les perquisitions s ixxamen, zeɛma c'est comme si, ugadeɣ nekkini acu ara xeddmen, ad ruḥen tura ad awin les clashs, ad t-ffren s ddaw umeṭreḥ, wwin-at n Buɛziz Ayt Cebib, akinna ha nekkes-as-d, nufa-d leslaḥ s ddaw umeṭreḥ-is. neɣ ad ruḥen ar lxuḍra agrawliw s axxam-nsen, ad gren ipistuliyen, ad s-inin atan ǧaɣ d ṣṣeḥ le MAK-agi terroriste. C'est ce qu'ils cherchent. D ayagi ttnadin. Neɣ tagi n Ɛmer Xuǧa, netta d winat, d, amek i s-qqaren, d Lhadi, kif kif. D ayagi ttnadin nutni, pourvu qu'ad aɣ-sbibben, ad aɣ-cemten. Nekni ilaq ad ten-, ur ilaq ara ad ten-neǧǧ, justement, ur ilaq ara ad ten-neǧǧ ad d-kecmen ar tudrin. Bac ad d-kecmen ar tudrin, ilaq, ẓriɣ nekk, ilaq toujours ad yili chef n taddart, quelqu'un de désigné, de sage, ara yeddun yid-sen s axxam, neɣ ad ddun rebɛa, xemsa medden ad ddun s axxam, belli argaz-agi ur d-ufin ara. Ulac d acu d-ufam ara ɣur-sen. Perquisition. Perquisition. Ḥaca les drogués, ḥaca wid iznuzun la drogue umi txeddem. Ḥaca wid iznuzun sslaḥ umi txeddem. Nekni ur neznuz ara leslaḥ. Nekni ur neznuz ara la drogue. Mais c'est grave anda ssawḍen, ay atmaten, azekka ad d-zzin ar tlawin-nneɣ, ad d-zzin ɣef yemma-tneɣ, ad d-zzin fell-aneɣ. D ayagi i ttnadin nutni. Umbeɛd nekni ad nessusum, ad nessusum, tasusmi-agi ḥeqq Rebbi ar diri-tt. Wellah ar diri-tt. Wellah ar diri-tt. Tasusmi gar waytmaten. Tasusmi, ma irgem-ik baba-k, tessusmeḍ. Ma tennuɣeḍ d gma-k, tessusmeḍ-as. Iɛeggeḍ-d fell-ak dadda-k, neɣ acu, neɣ lǧar-ik meqqer fell-ak, tessusmeḍ-as. Tasusmi d ddheb. Mi tasusmi ar yiɛdawen ur telli ara. Ur teksisti ara tsusmi ar yiɛdawen. Aɛdaw, ma iɛeggeḍ, ɛeggeḍ. Ma iwet-ik-id, wwet. Ma irgem-ik-id, rgem. D lekdeb, tasusmi-agi d ddheb di tfamilt-ik, di twacult-ik, di taddart-ik, ar waytma-k. Ahat i umi qqaren medden tasusmi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat.